Nini gate khulok pai di. Fungkaham jotono te jotono haino hai lamsogo ani YouTube channel lo. Tinini video hunkie Tripura kok sawi blog kainani video gobangma norok sabaika Tripura kok challenge khaidi hninai aboni bagino ang tini mafaika norokni request no naragnani bagai Tripura kok bo ang manya haifano buini kisa Tripura kok samani video rok nainai ang srengka abono tinini blog angka Tripura kok bai hinke ani Tripura kok rogo mistake rok tongkha hinke ano nakarjadi hinke baksa sao lachia de tamoni maya tutui haike kok saitong haike video khaitong hninai mayani bagino ang surungui norokno phunugui tongo lachika hanke bahaike chanai hayadiba ang lachika hangkai ang tini omtike video bo khlai tong mangala khamu norok baibo nugjagi mangala khamu norok bo ano nugula khamu norok bo ano shinigla khamu hinke ang abono sanamuchungo je saphano manya hangkai je kuno kok no manya hangkai lachina kurui surungdi surungkesi mannani abono ta lachi baidi o noodles no songui chanai tabuk obongkha boljok ni cheese hot chicken flavor inke ang tabuk obono songrana yango ke nokla lepawi tongo inke yango ke iko mairok tubujak obono nagnani nangnai aboni bagino or noklarok lepa oi tongo kiyango ke petum thui tongo bo horo pahara ropo inke tabuke thui tongo bo ke bono disturb khailia punse phayoka ye abo ani bamboo se nini amani ro thangdi bumanok kemajagai tongkhabo hinke maina ka hinke no angke belaike no kese ngjago tamani himala am machine khorang belaike no kese ngjago ang hepeno tamole khainai ba maibo to jana nangnai bile nini amale tabuke ang bazaro mathangsinai watibo phai tongkha nagena bahayo ang selewi tongmasi bazaro thanani bagai amose babu bai thangdi hne sajago hingke ba tabuk ma thangai tongkhata watai kisa phai tongkha ang tabuk auto da mano manya saimalia iko oroni chini mairok bo rajakha iko tisa jagya khu asle maleng sake bazar khai phaimani फ्रिजो मानि दाना हनै थांमासे पिया काफी गिरे जागो हाले ना हाले रबुनि थाजा जाखा आं ताव हिमैबो मांगला 2 hours later अबके आनि आइना आगिनि सिमि आं अबनो नायै तरि फायो जेबो आं चराइफुरनि सिमि न अरा तंगो जे ताबुक आं किसा बेरायनानै थांगोना आनि मोनायनि नगा नरकनाय तंगि अब्लग न पायासा जरातै पेटुम Tapai dido, tinini shalbo temani asik mokza gengka satung si pailia. Abono waisa wusu hengkai omtirok bo ingna nanggu tamani himale masing satung hengkai belaino kutung te belaino tamo hinai jiring belaino jiring masing ni satung di poro hengkai belaino tunggu hinke tabuk ang thangi tongo ani sai sekang nang phai tongkha petum thangdi nogo sabo oro moro bumi khai rakha dessert petum अबके आनि पारा लामा यांगो सुजा हंके बाजार लामा जम्पी जला बाजार लामा ओके Tabuk ang kakak songni no thangai abo angkha kakak songni no kholo nini gate khulok pai di biang thangka oberei betum no thangdi thangkalas no thangdi no thangdi hinke ang
bongni nogo phaikya e bongni nogo kabangma tulsi tongo tulsi bufang kotoma si ong tongbai kha yang oke bamboo plant ani robo tongo bamboo plant tulsi bufang ke ang borongni orono telangi kai mani ani roke thui si thangbai kya kaisa si kathang tongsiwo ke obo hongke tamo hingkamo bono papaya koi fol Tripura kokbai koi fol de hinang saimaya chini kokbai ke koi fol no hono anga buke malia ke koi fol bufang chikuntia simo thena tete hinki obono yakbai no khagai mano hinki tabu ang borokni kaki songni bari funungnai norokno borokni bari wo tamo tong norokno funungnai obo hinki phantok bufang hinki mui masing bufang bo tongo kabangma yang oke milok semano bongni ro kabangma milok thaisuka taklai bo thai tongbai kha angki bongni ro mang milok bo thai pai isa phayo hai gadi kabangma milok bo thai thaijak ayang go bo tongo hinki oro o char tola wono mui fry bufang bo tongo hinki mui fry bufang bo amose borongni ro waisa hinki kabangma khararok phaikapu hinki kabangma khararok phainai bongni muikhutung rok chawi thangbai kapu te tama muikhutung tong ang norongno funugano ani Tripura kok chaya hangkalai ano map khaibai di ang rungya haipano norongni request bai ang khalai tongo iko yang go phaika muikhutung kholna bagai muikhutung kholna de phainu kholi de phalnai kaki hinke deliwa thangjak hinke bo kaki phaya sini muikhutung kholi phalai income khai tongo yang go ke abo tamo jami bufang si jami thai tong khabele ang saisi maya nongni ora jami bufang tongo hne nai tini sinugo abo ke toma bufang amake chakomura bufang kana kebangma ang bukaina muchungwi tongsa iko bele koso ora bo tongo balti wada kosai angke milok bothai ni selai milok bosok no si berai ke thokjago milok bosok no a sherjaya bai derna milok bosok no a sherjaya bai berma buti khlai chaka hangke belai kheno thogo angke abo ma chao milok bothai no ke anga sa thokjaya Yang go hingke bongni noganti borokni noganti complete ongyakho ki borok obo complete khaika hingkai oro noganti sewi tubu nai hinta kolokma kanai ikole yang go sitebo kebangma ko soi yang go khakpai di obo ke chu bathai milok kolokma ke thai tongkha yang go hingke muchumo haplok perphu hingke ani manai ano muchumo haplok ta perkha nai di ni sabo hingke ang tabu nai nani phaja ang wai sapha no muchumo haplok perjak ro mundia phu buini perjak no bui manmani abono nokata haipano angke wai sapha no mania phu ke yang go peru ni chao biko bese kure bele agi wo hingke chung yang go poripru jompu jalawo ang school poripru yang tisi matanggo yang tisi lama tonggo apro chung yang tisi thango thaipung bufang bo bese ke burang kha tabo phone tongoi tongkho bo ani rignayo tamojani nangai thangbai kya oboba tamo obo boni bumungle tamo saisi maya samthai haibo ya bini kosoi balti pungoi thangka ke chero bo pungna nai tongka tabo angbo kisa pai talangnai hini tongo muikhutung krai suka ani nogo tamo ke songnai nini kosoi no thogri wo oh my god wow
Akran ria de. Akran dia. Nang akran thozaya. Thozaya. Ki oro bere mare wai thogri wai chongsi nai ta na. Tini grohon tongpu grohon. Sal grohon tongpu tama hai kese khaina majo mate spice. Bukuru grohon dong sagade. Nang tong nagre beto. Nangai si paikana. Tini grohon nang na kokpu. Sal nukzagya hanke bo tong thogya hayungu. Kesang korang si khana ya keboni. Ang nogo paisok paika. Danda, ha? Oroni mai biang thangkasa. Okopal orosi paisiwo. Oh, wati wana nai mani bagai. Borok jotono oro tisai robaika mai no. Akon tamoleng khabatini asuk salrok. Wati si phanya nai tong khabele. Harik bong gi tong kha inki ang tabu mamui masongsinai horni bagai. Diporo to ang mai si salia. Tamani mala ang phungte diporni mai 11 rogo chai pakya inke tabu ang mai moi songana inke no rok no jotono no belai ke hambai ani o blog no nai tongmani bagai dinine o blog to no rok jotono saimano Tripura kok sawi nai challenge khainani ang Tripura kok bu maya tofano ang kisa misa buini kok pui Tripura rok kok samani khana woinai ang sanani try khaika hangke jaya rok tongkha hangke anona karjadi jotono no belai ke hambai haino hai te jotono khulumkha watei se phai tongkha takhum rok tongthok jagai tongbaikha yango ke o nogo ke nukawo jotono tamo hinai mai mangkuplung ja